Hello बच्चों, let's read the question. Assertion A, prothrombinase enzyme acts as antiheparin. Reason R, heparin prevents coagulation of blood in blood vessels. So option 1 is both A and R are true and R is the correct explanation of A. Option 2 is both A and R are true but R is not the correct explanation of A. Option 3 is A is true but R is false. And option 4 is A is false but R is true. And the last option is both A and R are false. तो इस क्वेश्चन में हमें बताना है that our statements A and R are true or false and R is the correct explanation of A or not. So the key concept for this question is heparin and prothrombinase. हेपारिन एंड प्रोथ्रोम्बिनेज। तो पहले हम समझते हैं कि प्रोथ्रोम्बिनेज होता क्या है। तो प्रोथ्रोम्बिनेज होता है एक कोआगुलेशन फैक्टर जो कि कन्वर्टेड होता है इनटू एन एंजाइम जिसका काम होता है या फंक्शन होता है टू कन्वर्ट प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन इनटू थ्रोम्बिन देन ये थ्रोम्बिन हमारा हेल्प करता है इन कोआगुलेशन ऑफ ब्लड। सो ये रिएक्शन हमारी जो कैटालाइज होती है वो होती है थ्रू प्रोथ्रोम्बिनेज एंजाइम। जो हेपारिन होता है, हेपारिन इसको बोला जाता है एज ब्लड थिनर। So heparin prevents blood coagulation in blood vessels. So जो हमारा प्रोथ्रोम्बिनेज होता है ये एंजाइम एक्ट करता है एज antiheparin. So statement A, prothrombinase enzyme acts as antiheparin is correct because prothrombinase enzyme work करता है on coagulation of blood, while statement R, that is heparin prevents coagulation of blood in blood vessels, this statement is also correct क्योंकि heparin हमारा blood thinner होता है. So individually these statements are correct, but R is not the correct explanation of A. So both A and R are true, but R is not the correct explanation of A is the correct answer. So option B is the correct answer. I hope you understood the question well. Best of luck.